Dapat teman. Oke teman, selamat pagi teman, untuk teman-temanku semua dimanapun kalian berada. Kali ini saya coba mancing lagi nih teman. Saya mau coba mancing casting ini teman. Targetnya sih ikan bandeng laki payus. Semoga adalah. Kita coba temannya. Pakai mana ya? Kita tes pakai umpan Mino yang ini aja, Mino 3 gram sinking suspend. Pakai teman. Kita coba teman ya, pakai ini tes. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. One cast, ngai. Bismillah. Pindah di sini teman. Karena mau disambar, lepas. Dapat teman. Akhirnya. Bismillah. Kena akhirnya dia. Kena juga kami dicari. Ini dia teman yang saya maksud, bandeng payus, bandeng laki-laki teman. Mantap. Astagfir. Astagfir, kenapa itu gedenya, ya Allah. Lagi. Dihantam 2 kali nggak kena, ya Allah. Kenapa itu
dia. Mudah-mudahan masih mau hantam dia. Ini. Ya Allah ya Rob. Habis rokok. Dapat strike teman, akhirnya kici. Oh, kecil-kecil paisnya di sini, yang gede-gede di sana. Baca biji matanya teman. Siam. Satu ekor. Ada payusnya pada di sini. Kirain enggak ada. Pas. Aduh. Ikan otek merah. Di kamar sapi ini. Di kamar sapi.
kita rilis teman ikannya. Berbisa itu. Lepas. Ya nanti kan. Apa teman? Bagus lagi. Teman, bagus. Bismillah. Bentar. Oke teman, kita akhiri video mancing kita kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. See you next video. Bye bye.